Antarktika. Dünyanın en soğuk, en izole ve en az keşfedilmiş yerinde gerçekten ne saklanıyor? Yüzyıllardır cevaplanamayan sorular, açıklanamayan olaylar ve üzeri örtülen gerçekler. Bu kıta sadece buzdan ibaret olmayabilir. Kimi anlatılara göre burası bir zamanlar tufan öncesi kayıp uygarlıklara ev sahipliği yaptı. Kimilerine göre ise buz tabakasının ötesinde ileri teknolojiye sahip bambaşka bir bölge gizli. Bir zamanlar yemyeşil bir doğaya sahip olan Antarktika, bugün kilometrelerce kalınlıkta buzla örtülü. Gondwana süper kıtasının parçalanmasıyla bugünkü konumunu alan yaklaşık 3 milyar yıllık bu topraklara dünya nüfusunun sadece %0,02'si ayak basabildi. Bazıları, turistlerin bile gidebildiği bir yerde sıra dışı hiçbir şey olamayacağını düşünüyor. Oysa gözden kaçırılan gerçek, turistlerin ziyaret edebildiği alanların yalnızca kıyıya yakın bölgeler ve Antarktika Yarımadası çevresindeki çok küçük bir kesimle sınırlı olması. Kıtanın %95'inden fazlası hala turizme kapalı. Burada izinsiz uçuş yapmak, bağımsız araştırma yürütmek ya da buzla kaplı bu topraklara kontrolsüz şekilde girmek yasak. Burada yaşanan kaybolma vakaları, gökyüzünde gözlemlenen açıklanamayan cisimler ve kayda geçen pek çok olayın dosyası ise yıllar içinde kapatıldı. Yaz aylarında Antarktika'da çalışan insan sayısı 5000'e kadar çıkıyor. Peki bu kadar insan neden yaşadıkları anomalileri anlatmak istemiyor? Uçak kameralarının yaygınlaşmasının hemen ardından Antarktika Anlaşması neden imzalandı? İnsanlar bu kıtayı tanımadan çok önce onun varlığından neredeyse emindi. Antik çağdan orta çağa kadar birçok düşünür, dünyanın dengesini koruyabilmesi için güneyde mutlaka büyük bir kara parçası olması gerektiğine inanıyordu. Böylece Antarktika keşfedilmeden önce bile zihinlerde şekillenmişti. Kimi zaman bereketli bir diyar, kimi zaman ulaşılmaması gereken bir sınır olarak hayal edildi. İşte bu hayal, yüzyıllar boyunca haritaların güneyinde bir boşluk olarak kaldı. Ancak 19. yüzyıla gelindiğinde bu varsayım ilk kez hayal olmaktan çıkıp gözleme dönüştü. İnsanlık, güneyin bilinmezliğine artık yalnızca inanmakla yetinmeyip ona yaklaşmaya başlayacaktı. Baltık Alman kökenli Rus deniz subayı Bellingshausen ve Mikhail Lazarev, 27 Ocak 1820'de Rus İmparatorluğu adına yürüttüğü sefer sırasında Antarktika'yı ilk gören kişiler olarak kabul edilir. Buzla kaplı bu kıtanın çok yakın bir noktasına ulaştıkları biliniyor. Bu anark tarihindeki ilk doğrulanmış görsel temas olarak kayda geçse de, Bellingshausen'in notları onun ne keşfettiğini anlamadığını ortaya koyuyor. Bellingshausen, güney enlemlerine ulaştığında şunu yazar: "Doğudan güneye ve batıya doğru uzanan kesintisiz bir buz kütlesiyle karşılaştık. Bu buz, denizin ilerlemesine tamamen engel teşkil ediyordu. Buz kütleleri o kadar sıkışık ve yüksekti ki, gemilerin daha güneye ilerlemesi mümkün değildi. Gördüğümüz şeyin bir kara parçasına mı ait olduğu, yoksa yalnızca sürekli bir buz sahası mı olduğu kesin olarak söylenemez. Bu bölgede kara hakkında kesin bir yargıya varmak mümkün değil. Çünkü her şey kalın buz tabakasıyla örtülü." Bellinghus ne keşfettiğinin farkında bile değildi. Hatta Antarktika'ya ayak basamadı. Çünkü sefer kış koşullarına denk gelmişti. Kıtanın çevresindeki deniz kalın ve kesintisiz buz tabakalarıyla kaplıydı ve iki geminin de ilerlemesini tamamen engelliyordu. Üstelik gemileri buzu kırabilecek şekilde tasarlanmamıştı. Bu koşullarda karaya çıkmak mümkün değildi. Yine de muhtemelen Antarktika'yı ilk görenler, yüzyıllar boyunca güney denizlerinde dolaşan ve kıtaya coğrafi olarak en yakın bölgelerde yaşayan Arjantinli ve diğer Güney Amerikalı denizcilerdi. Ancak tarih, duyumlara ya da sözlü aktarımlara değil, geride bırakılan, doğru olup olmadığı bilinmeyen yazılı kayıtlara dayanır. Bellingshausen keşfinden yaklaşık 74 yıl sonra, yani 1895'te, Karsten Berger Riving, Norveç-İngiliz ortaklı bir balina ve fok avı gemisi olan Antarktika'ya yola çıktı. Ve Antarktika kıtasının Cape Adder bölgesinde ilk kez karaya ayak bastı. Bu kıtaya atılan ilk adım, tanıklar, gemi kayıtları ve dönemin basınıyla doğrulandı. 1903 yılına gelindiğinde kıtada ilk araştırma istasyonu İskoçlar tarafından kuruldu. Burası özel bağışlarla yürütülen bir meteoroloji istasyonuydu.
Devlet desteği yoktu ve sefer tamamlandığında istasyonu bir yıl daha işletmeye yetecek maddi kaynak kalmamıştı. 1904 yılında Arjantin, İskoçların kurduğu bu istasyonu devralarak kendi personellerini yerleştirdi ve o tarihten itibaren istasyonun faaliyetini hiç kesintiye uğratmadan günümüze kadar devam ettirdi. Kıta artık Arjantin'in Orkada süssüyle kalıcı insan varlığına geçiş, 1904 ile 1914 yılları arası son büyük keşifler çağıydı. Bu 10 yıllık dönemde İngiliz, Norveçli ve Alman ekipler kıtanın içlerine girdi. Bu süreçte insanlar Antarktika'da ilk kez soğuktan, açlıktan ve kazalardan ölmeye başladı. Keşifler zamanla kayıp listelerine ve geri dönemeyenlerin arkasında bıraktığı günlüklere dönüşüyordu. 1914'ten sonra Dünya Savaşı başladı ve Antarktika unutuldu. Yaklaşık 10 yıl boyunca büyük seferler yapılmadı. Kıta sessizdi. Sadece birkaç araştırma istasyonu çalışıyor ve meteorolojik ölçümler yapılıyordu. 1920'ler ve 1930'larda Antarktika'ya dönüş başladı. Artık uçaklar kullanılıyor ve kıyı çizgileri havadan görüntüleniyordu. Antarktika artık haritalanan ve sahiplenilmek istenen bir yer olmaya başlamıştı. Aynı yıllarda balina avcılığı arttı ve Güney Okyanusu sanayiye açıldı. Antarktika ilk kez ekonomik değer kazandı. 1938'de Naziler Antarktika'ya keşif seferi düzenledi. Fakat bu sefer sadece 4 ay sürdü. Haritalama yapıldı, hava fotoğrafları çekildi ve bölge sembolik olarak işaretlendi. Kimileri burada gizli yeraltı üsleri kurduklarını belirtse de resmi olarak bu çalışmalar tamamlandıktan sonra Antarktika'dan ayrıldılar. 1939 ve 1945 yılları arasında Dünya Savaşı patlayınca Antarktika artık askeri planların konusu haline geldi. Bazı ülkeler bu kıtayı stratejik bir alan olarak görmeye başlamıştı. Antarktika artık masum bir bilim sahası değil, savaşların arka planıydı. Savaş bittikten sonra 1946 yılının sonlarında Amerika tarafından kıtaya Operation High Jump adıyla büyük bir askeri operasyon yapıldı. Sözde keşif olarak yapılan bu operasyon bambaşka bir boyut kazanmıştı. 13 gemi, 23 uçak ve 4700 askerle kıta sanki kontrol altına alınmak isteniyordu. Fakat operasyon boyunca Antarktika'da uçak kazaları yaşanmaya başladı. Bu kazalarda kimileri öldü, kimileri ise kurtulmayı başardı. Bu süreçte uçan cisimlerin operasyon sırasında havadan, karadan ve denizden Amerikan filosuna saldırdığı iddia edildi. Ve ilginçtir ki Amerika Birleşik Devletleri bu operasyonu planlanandan yaklaşık 6 ay önce sonlandırma kararı aldı. Bu operasyon kıtanın kontrol edilemezliğini net biçimde ortaya koymuştu. Adeta Antarktika'ya hiçbir ülkenin sahip olması istenmiyordu. 1940'ların sonuna gelindiğinde 8 ülke oradaydı. Kimse bu kıtanın sahibi değildi. Fakat herkes kalıcı olmak istiyordu. 1950'lerden sonra istasyonlar arası uçuş yapan pilotlar ve ekipler, hızlı hareket eden cisimler ve yön değiştirerek kaybolan parlak noktalar gördüklerini rapor ettiler. Bu raporların bir kısmı açıklanamamış, bir kısmı ise yetersiz veri sebebiyle kapatılmıştı. 1950'lerden sonra Antarktika'da insan varlığı arttıkça kıta yalnızca bilimsel ölçümlerin değil, beklenmedik gözlemlerin de kayda geçtiği bir yer haline geldi. İnsan ne kadar çok bakarsa o kadar çok şey görmeye başladı. Artık tanımlanamayan ışıklar ve alışılmadık olayları gökyüzünden kaydedebilecek araçlar vardı. Çünkü avcı ve keşif uçaklarında silah kamerası sistemleri kullanılmaya başlamıştı. Bu kameralar kokpite veya uçağın burnuna sabitlenebiliyor ve kısa süreli film kaydı yapabiliyordu. Uçan cisimlerin bu kameralara yakalanması artık bu tip karşılaşmaların kayıt altına alınmasına imkan tanıyordu. İlginçtir ki tam da bu dönemde Amerika Antarktika Anlaşması fikrini ortaya atan ülke oldu ve bu fikre 12 ülke olumlu yanıt verdi. Böylece Antarktika'da yapılacak her bilimsel çalışma 1959'da imzalanan Antarktika Anlaşması sistemi içinde onaylanmak zorunda kalmıştı. Yani artık bağımsız bir ekip kendi başına istediği yerde kazı yapamaz, uçuş gerçekleştirip kamera kaydı alamaz ve rastgele araştırma yürütemezdi.
Bu anlaşma ile birlikte Antarktika'ya yapılan tüm uçuşlar Ulusal Antarktika Programı'na bağlı olmak zorunda bırakılmıştı. Artık uçuş planı, amaç, rota ve iniş noktası önceden bildirilmek zorundaydı ve izin alınmadan gerçekleşemezdi. Bu anlaşma ile birlikte askeri faaliyetler de yasaklandı ve devlet kontrolü dışında hiçbir büyük araştırmaya izin verilmedi. Dünyada kendi aralarında savaşan devletlerin konu Antarktik olunca uzlaşabilmesi gerçekten ilginç. Hiç kimsenin uzun süre yaşayamayacağı bir kıtanın ele geçirilme korkusu bahanesiyle böyle bir anlaşma ile kontrol altına alınması da gerçekten düşündürücü. Amaçlarının insanlığın bilmediği bir şeyi korumak ya da kimsenin karşılaşmaması gereken bir şeyi gizlemek olduğu açıktı. 1959'dan sonra Antarktika'da pilotların rapor ettiği şeyler üstü kapatılacak kadar basit değildi. Çünkü anlatılanlar ışık parlamaları ve hareket eden cisimlerdi. Uçuş raporlarında ve kişisel tanıklıklarda tekrar eden ortak nokta, sessiz, parlak, yön değiştirebilen ve kısa sürede kaybolan nesnelerdi. 1960'larda pilotlar, gece uçuşlarında ufuk çizgisinin üzerinde sabit duran parlak noktalar gördüklerini yazdı. Bu noktalar bazen birkaç saniye hareketsiz kalıyor, ardından ani bir hızlanmayla yatay ya da dikey yönde uzaklaşıyordu. Uçak yön değiştirdiğinde cismin de yön değiştirdiğini söyleyen raporlar vardı. 1970'lerde ise bu anlatılar tekil gözlem olmaktan çıkmıştı. Avustralya ve Yeni Zelanda'ya ait ikmal uçuşlarında aynı anda birden fazla mürettebatın gördüğü iki veya daha fazla parlak cismin birbirine yakınlaşması, ayrılması ve senkron halinde hareket etmesi kayda geçti. Bu noktalar ne meteor gibi doğrusal ilerliyordu ne de uçak gibi bir rota izliyordu. 1980'lerde geceleyin istasyon yakınlarında saatlerce aynı bölgede kalan ışıklar gözlemlendi. Yıldız haritalarıyla örtüşmeyen bu ışıklar bazen yavaşça yer değiştiriyor, bazen de bir anda sönüyordu. Uydu listeleri kontrol edildi. Eşleşme bulunamadı. Atmosferik denildi ama hareket biçimi açıklanamadı. 1990'lardan sonra teknoloji ilerledi ama tablo değişmedi. Pilotlar artık şunu söylüyordu: gördüğümüz şeyler var ama kaydedemiyoruz. Kimi zaman kameralar parazit yapıyor, kimi zaman da sensörler arızalanıyordu. Bugüne kadar Antarktika'da bu cisimlerin ne olduğu hiçbir zaman resmi olarak tanımlanmadı. Yaşanan her olay tanımlanamadı notuyla dosyalara kaldırıldı ve raporlar sessizce kapatıldı. Bilgi açıklanmıyor, sadece etkisizleştiriliyordu. Yaşanan olayların kamuoyuna ulaşması engelleniyordu. İnsanların gerçekle yüzleşmesine bilinçli olarak izin verilmiyordu. Bu yüzden Antarktika Anlaşması zamanla ülkeler arasında yapılmış bir anlaşmadan çok dünyanın geri kalanıyla bilinmeyen bir taraf arasında imzalanmış bir sessizlik sözleşmesini andırmaya başladı. Antarktika bugün 30'dan fazla ülkeye ait yaklaşık 75 araştırma istasyonuyla fiilen insan faaliyetleriyle bölünmüş çok uluslu bir laboratuvar haline gelmiş durumda. Dışarıdan bakıldığında bu tablo masum bir bilimsel işbirliği gibi sunuluyor. Ancak gerçek koşullar hesaba katıldığında bu açıklama ikna ediciliğini yitiriyor. Aylar süren karanlık, insan bedenini zorlayan soğuk, astronomik lojistik maliyetler ve sürekli risk altında yürütülen bir yaşam. Bunların hiçbiri yalnızca iklim değişikliğini okumak ya da buz örneği toplamak için göze alınacak bedeller değil. Bu ölçekte, bu süreklilikte ve bu gizlilikte sürdürülen bir varlık, basit çevresel gözlemlerle açıklanamayacak kadar ağırdır. Antarktika'da kurulan istasyonlar yalnızca bilim üretmez. Aynı zamanda erişimi sınırlar, bilgiyi filtreler ve kıtayı dış dünyadan izole eder. Kimlerin nereye girebileceği, neyin paylaşılacağı ve hangi verilerin kamuoyuna sunulacağı titizlikle kontrol edilir. Bu durum, Antarktika'yı sıradan bir araştırma sahasından çıkarıp bilinçli biçimde kontrol altında tutulan bir alan haline getirir. Alternatif tarih ve gizli uygarlık anlatılarıyla tanınan Brad Olson, Antarktika'ya yaptığı bir seyahat sırasında Arjantin'e ait Brown Araştırma İstasyonu'nu ziyaret ettiğini ve burada görev yapmış bazı personellerle birebir görüşmeler gerçekleştirdiğini aktarır. Boston'un bu görüşmeler sırasında edindiği bilgiler, Arjantin'in Doğu Antarktika bölgesinde yer alan Base Belgrano 2 araştırma istasyonu çevresinde
Aralık 2018 tarihinde yaşanan sıra dışı bir gözleme işaret ediyordu. Söz konusu bölgede yüksek hızla ve düzensiz biçimde hareket eden UFO benzeri cisimler ve küresel yapılar gözlemlendiğini aktardı. Olson bu bilgileri aktarırken özellikle dikkat çekici bir ayrıntının altını çizer. Görüşmeler sırasında istasyonda görev yapan kişilerden biri, Olson'a bu bilgiyi veren arkadaşına "Bence hiçbir şey söylememeliyiz" diyerek konunun paylaşılmaması gerektiğini dile getirdi. Olson'a göre bu temkinli yaklaşım, anlatının yalnızca bir gözlem aktarımı olmadığını, aynı zamanda bilginin istasyonlar arasında sınırlı ve kapalı bir biçimde dolaşıma girdiğine dair güçlü bir ima taşımaktadır. Peki, burada çalışan binlerce insan yaşadıkları ve tanık oldukları olayları neden paylaşmak istemiyor? Çünkü bu insanlar kurumlarıyla gizlilik ve iletişim sözleşmeleri imzalar. Sözleşmelerde yaşadıklarını anlatamazsın diye bir madde yoktur. Ancak kanıta dayanmayan hiçbir iddiayı kurum adına ya da resmi bir gerçekmiş gibi kamuoyuna sunamazsın hükmü vardır. Ve bu sınır konuşmayı yasaklamaz ama onu fiilen sessizliğe eder. Antarktika'da araştırma yapan bilim insanları sessiz kalmaya devam etse de yaşadıkları birçok olay var. Bu kıta raporlara sığmayan deneyimlerle dolu bir yer. Uçuş kayıtlarını açıklanamadı diye düşünen gözlemler, günlüklerde birkaç cümleyle geçiştirilen tuhaf karşılaşmalar ve geri dönmeyen ekip arkadaşları. Bunların çoğu hiçbir zaman manşet olmadı. Çünkü burada yaşananlar kanıt üretmeden konuşamayacakları kadar sıra dışıydı. Görülen ama kaydedilemeyen, hissedilen ama ölçülemeyen şeyler vardı. Bu yüzden Antarktika'da olan bitenlerin büyük kısmı dosyalarda, arşivlerde ve insanların hafızasında kaldı. Kanala abone olup beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.